Bueno, para desarmar estos acoples rápidos son el mismo sistema, pero usan diferentes O-ring. Entonces, este es el anillo que tenemos que sacar. Una vez que el anillo de retención está suelto, hay que presionar el collarín interno. Vamos a sacar las bolillas. Vamos a dejar en un imán. Y ahora lo que hay que hacer es desenroscar esta parte, para lo que yo uso por lo general un clavo. Bueno, este modelo en particular usa O-ring número 014 y 109. Voy a dejar las medidas ahí en pantalla. Bueno, acá tenemos los O-ring de repuesto. Entonces ahora vamos a directamente cortarlo. Para poner los O-ring vamos a usar un poco de vaselina líquida.